Hywel Williams, mae'r polepiniwn diweddarad i awgrymu bod llafur dal yn boblogaidd ar ran dewis yr etholwyr yng Nghymru ar gyfer yr etholiad cyffredinol. Faint o her ydych chi'n meddwl ydy i berswadu pobl i bodleisio dros Plaid Cymru yn San Steffan? Wel, llafur ydy'r blaid fwyaf wrth gwrs, ond dwi'n cyrraedd drysa bob dysadwn yn yr etholaeth. A dwi heb weld unrhyw fath o olwg o unrhyw frydfrydedd. Pobl ddim yn cyrraedd lawr stryd Bangor na Chanarfon yn gwyddi ogi, ed. Hynny yw, mae'n siŵr fyddan nhw'r blaid fwyaf ar ôl yr etholiad yng Nghymru o leia. Ond mae rhaid cael plaid arall, plaid radical, sydd am wythio'r agenda o ran Cymru a phobl gyffredin Cymru. Ac wrth gwrs, dyn ni'n gobeithio yn wir na Plaid Cymru fydd y blaid honno, a dwi'n gobeithio fydd pobl yn dewis Plaid Cymru goruwch y blaid llafur. Ond mae'r polepiniwn yn awgrymu ella fod llafur yn mynd i ennill mwy o seddi Cymraeg yn yr etholiad gyffredinol, a ydych chi'n poeni am seddi Plaid Cymru ta ydych chi'n edrych i adeiladu ar beth sgynnych chi? Da ni'n cymryd bygythiad y blaid lafur yn sedda ni o ddifri, ac dwi'n meddwl sy'n nhw'n ddoeth i gymryd yn bygythiad ni yn ei sedda nhw o ddifri hefyd, oherwydd da ni'n edrych ar nifer y sedda lle mae llafur yn fregus, ac yn sicr da ni'n gobeithio cynnal yn sedda ni'n hunan, y dair sgynna ni, ond hefyd edrych efallai at enillion. Fe gawn ni weld drannoeth yr etholiad wrth gwrs, ond mae am fod yn gystadleuaeth frwd iawn, a mae yna lawer i bobl Gymru ennill wrth gwrs trwy roed pleidlais i Plaid Cymru. Petai yr Alban yn bleidleisio dros annibyniaeth ac yn amlwg mewn amser fysa'r aelodau seneddol yna'n gadael San Steffan, ydych chi'n meddwl fysa hynna'n creu mwy o drafferthion i chi o ran aelodau Plaid Cymru wrth trio gael pethau wedi wneud? Os ydy'r Alban yn mynd yn annibynnol, dwi'n gobeithio gna nhw. Mae hynna'n newid yr drefn ym gweddill Brydain yn gyfan gwbl. Dwi ddim yn meddwl bod y pleidiau mawr yn Llundain wedi bod yn meddwl am hyn o gwbl i ddeud gwir. Mae yna lawer iawn o sôn am plan B i'r SNP tas dyn nhw ddim yn cael uno o dan y bint, er enghraifft. Mae yna gwestiwn teg i ofyn wrth Cameron a hefyd Miliband a pawb arall. Be di plan B Llywodraeth Llundain os di'r Alban yn mynd? Ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod nhw'n gwadlu bod hynna yn ddigwydd, ond mae'n siŵr gen i bod i gweision sifil nhw wrthi'n gweithio'n galad. Swn i'n licio gwybod be di'r plan B gyda nhw. Ac yn ola, faint o golled fydd Elfyn Llwyd i chi yn San Steffan? Wel, mae Elfyn Llwyd yn gawr o wleidydd, mae'n gawr yn llythrenol, lle. Ac i lais yn cyrraedd yn bell iawn hefyd. Mae yna barch aruthrol ato fo'n hir gyffredin. Ac wrth gwrs mae wedi cael llawer iawn o lwyddiant, nid yn lleian ddiweddar, ar mesur stelcian, mesur sydd am wella bywydau cymaint o bobl, merchaid yn benna, sydd wedi wynebu stelcian dros ddegawda, a neb yn cymryd tamad o sylw ohonyn nhw. Mae yna lawer iawn fedd dar Elfyn wneud eto, a dwi'n gobeithio'n wir fydd gyda fo gyfraniad sylweddol iawn i wneud i fywyd cyhoeddus yng Nghymru. Dwi hefyd yn gobeithio fydd Stafell Roberts yn cael ei hethol yn ei lefo, a dyn fydd gennym ni ddynas ar fainc Plaid Cymru yn San Steffan. Ac ond ar rwy'n o'r blaid lafur yn gweiddi dwrnod y blaen ata i, you got no women, a dyma fi'n dweud, we have one on the way, and you won't like it, medda fi. Ddim yn gwybod be i wneud o hynny, dweud gwir, ond fel y maint i gyffredin, wrth gwrs. Williams, diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi.